Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, ya jeneng lemes jamaah niki ngonek ngantos nggih. Lagu sabar insyaallah nggih. Sabar insyaallah tiang nggih. Saya mbe Syria nganti sinetron ilik julun TV atau berselawat kira-kira. Lamun niki ilik julun TV jadi rasa bergerak-gerak niki tiang nggih. Niki alhamdulillah makin niki tamu kita sudah datang, insyaallah kita akan mendengarkan sedikit nasihat daripada beliau insyaallah tianggi. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah wa alihi man wala wala haula wala quwata illa billah. Sarang-sarang dewa titiang pelong sami muliakan dan ta'zimi wabil khusus Sayyidina Al-Fadil Ad-Da'i ilallah Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Junaid hafizahullah ta'ala wa ra'ah. Kita doakan beliau mudah-mudahan tetap sehat walafiat dalam perjalanan dakwah beliau ke Indonesia yang mana beliau jauh-jauh dari Hadramaut Yaman datang bersilaturahim ke tempat kita niki. Ini adalah sebuah hadiah luar biasa dari Allah Subhanahu wa taala, yang mana sebulan yang lalu, 1 bulan full kita memperingati maulid daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan alhamdulillah pada siang hari ini kita ditakdirkan untuk bertemu dengan salah satu keturunan daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ini nanti menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala bahwasanya kita bertemu dengan salah satu keturunan ataupun cucu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan menjadi saksi bagi kita di akhirat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati Habibun Al-Fadil Al-Habib Muhammad Sadiq Al-Haddar. Beliau juga sama dengan beliau tiang dari Yaman juga, tapi sudah lama di Lombok tuan yang alhamdulillah tiang. Nah niki yang sama juga beliau niki juga. Jadi para habaib, para sadah yang ada di Indonesia niki sebagian besar itu adalah keturunan daripada orang-orang yang ada di Hadramaut Yaman dan berangkat ke Indonesia tiang. Dan kemudian para tuan guru, para asatidz sapulawuh hadir sebangkinan niki ya. Dani-dani para tokoh agama, tokoh masyarakat yang pulih sempat hadir di pelemak semangkinan niki tiang. Secara pribadi pertama menghaturkan jazakumullah khair matur tampiasih agung-agung tampiasih kepada pelunggum tiang sami yang sudi rela untuk menunggu dan hadir di tempat yang napiara niki nggih di tengah bangkut niki panas tiang nggih rela menunggu untuk kita bisa bertemu dengan salah satu ulama, dengan salah satu orang alim yang mudah-mudahan itu menjadi saksi kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sakadua tiang tunas ampura agung-agung sinampura tiang nggih menawi wenten dalam acara niki nggih. Memang tadi beliau perjalanan dari Sembalun tiang terjebak macet sedikit tadi sehingga agak ada keterlambatan. Sebenarnya kalau beliau niki adalah orang yang muntami bil waqt. Beliau itu sangat perhatian dengan waktu tiang. Nggih, kemarin saja tiang sempatlah ditegur sama beliau niki, jam berapa acaranya? Jam 7:07. Wah, kenapa jam 7 sudah diketok pintu saya? Saya sudah siap. Ayo berangkat bahasan tiang. Jadi memang betul-betul sangat perhatian dengan waktu beliau sehingga keterlambatan sekarang niki insyaallah pasti ada hikmah yang terbaik yang akan kita ambil daripada beliau insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Mungkin tidak terlalu panjang tiang menyampaikan nggih, karena seperti yang tiang sampaikan tadi, kita berharap kita bisa mendapatkan siraman rohani daripada beliau, kajian nggih, nasihat, sehingga mudah-mudahan nasihat itu bisa kita amalkan nantinya dalam kehidupan sehari-hari kita insyaallah tiang nggih. Jadi langsung saja nanti, jadi tidak ada acara yang lain niki nggih. Niki maulid cara pondok pesantren nggih. Nenten nak marak maulid gubuk nggih. Lamun sebulan ini kan lek gubuk ya masyaallah ketinggang-tinggang penamat ya. Nggih. Niki le Ar-Rasyidi, niki le Bogak, niki Bilepait la ilallah. Bega niki tiang nggih. Kebrat jauh niki tiang nggih. Apalagi niki leman kate niki rat masyaallah. Ya tinggalkan penamat daripada dengan niki kate niki tiang nggih. Yang panen bau tamu juk mobil niki tiang tak atung jari niki tiang
Alhamdulillah lagu maulid kita niki sederhana, tapi alhamdulillah biar sederhana tapi yang datang ke hadapan kita ini adalah salah satu keturunan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan itu bisa menjadikan kita nantinya orang-orang yang dikenal dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkat kita mengenal salah satu daripada keturunan beliau, dan mudah untuk menjadi syafaat kita di hari kiamat insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Tanpa memperpanjang kalam, mungkin narju minkum min Sayyidina Muhammad tutina nasihat kada ya haula il mujtama. Marhaba. Perlu diterjemahkan atau neten niki? Oh, mau balik sampun wikan bahasa Arab. Piranya muk dengah pelunggum niki yo. Bapak Zain ke baru bahasa Arab, Pak Zain ini kena aneh hebat, wah dia perlu terjemah luar niki jagi. Lagu lamun kain terjemah aja insyaallah Tuan Guru Abdul Aziz mungkin yang menerjemahkan. Nggih. Tafadhol, enggak apa-apa, muskilah. Jazakumullah khairan katsiran. Ada min khiridal Mustafa ya Sayyidi. Wa al-mudarrisun huna alhamdulillah min khiridal Mustafa wa khirid ribat tarim wa khiridal Habzain bin Smith. Amin insyaallah khirid al-ghana. Beliau mengatakan mudah-mudahan yang mengajar di sini termasuk yang keluar daripada pondok beliau. Beliau juga punya pondok di Tarim ya. Alhamdulillah sebagian santri kita sudah belajar sama beliau, dan alhamdulillah sudah banyak yang pulang juga. Nggih, insyaallah mari kita sama-sama dengarkan dengan seksama apa yang menjadi nasihat beliau, dan mudah-mudahan bisa kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Nggih, fa al habib Muhammad falyatafaddal mashkuran. Fadhal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi akramana an ba'atha ilayna sayyidina wa habibana wa qaidina wa qudwatana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Beliau membuka pengajian kita pada pagi hari ini dengan mengucapkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengutus kepada kita semua Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah alladhi hadana bi 'abdihi al-mukhtar man da'ana ilayhi bil idni wa qad nadana labbaika ya man dallana wa hadana. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mengutus kepada kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan menyampaikan kepada tiang pelungguh sami dakwah Islam, iman dan tiang pelungguh sami alhamdulillah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala termasuk orang-orang yang mendapatkan petunjuk dari dakwah beliau. Labbaika ya man dallana wa hadana ya sayyidi ya Rasulullah ila ni'matil Islam. Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya apa yang engkau ajak kepada kami yaitu Islam adalah hal yang paling nikmat bagi kami. Labbaika ya man dallana wa hadana ya sayyidi ya Rasulullah ila makarim al-akhlaq. Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya engkau telah mengajak kami untuk memperbaiki akhlak-akhlak. Labbaika ya man dallana wa hadana ila al-ulum an-nafi'ah. Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kami menerima ajakanmu yang telah mengajarkan kepada kami ilmu-ilmu yang bermanfaat. Alhamdulillah ayuhal ahbab annana qad ukrimna bihadha ar-rasul alladhi ja'a lana bikulli khair. Alhamdulillah segala puji bagi Allah yang telah mengutus di tengah-tengah kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang membawa banyak sekali kebaikan kepada kita. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimaini bidawam mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Salawat dan salam senantiasa tercurahkan ke atas baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta ahli keluarganya, sahabatnya, pengikutnya dengan salawat dan salam yang terus menerus sampai hari kiamat. الحمد لله على هذه المظاهر الجميلة في هذه البلاد العجيبة، مظاهر الاحتفال بميلاد
سيدنا وسيد البشر صلوات ربي عليه وعلى آله. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi hari yang berbahagia ini tiang pelungguh sami dikumpulkan oleh Allah dalam satu majlis yang mulia, yaitu majlis memperingati kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di kampung yang penuh barakah niki insyaallah. Subhanallah, يستحضرني قول أحد علمائنا الذي قال إن أهل أندونيسيا لديهم أو بهم نفس مدني، أي أنهم يعني شبههم بأهل المدينة الذين استقبلوا رسول الله صلى الله عليه وسلم بطلع البدر علينا، وأهل أندونيسيا الحمد لله استقبلوا ذرية الرسول وأقاموا مثل هذه المظاهر الاحتفالات العظيمة في كل مكان وكل قرية بل وكل شارع. Masya Allah, beliau teringat satu perkataan ulama yang mengatakan dengan Indonesia niki luar biasa. Ia pada marak penduduk Madinah ketika penduduk Madinah menyambut kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka tiang pelungguh sami orang Indonesia begitu semangat menyambut kedatangan cucu-cucu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, اليوم منذ أن تحركنا الصباح في هذه المنطقة التي كنا فيها إلى أن وصلنا إلى هنا تأخرنا، ونعتذر على هذا التأخير، ولكن سبحان الله التأخير كان أيضا بسبب الموالد، فقد كان الطريق مليء بالموالد، كل مكان توقفنا وتأخرنا. الحمد لله، هذا مظهر لا شك أنه يفرح قلب النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Beliau menyampaikan mohon maaf, tadi pagi beliau ada acara, kemudian datang ke sini ternyata tengah perjalanan ini macet, jadi beliau terlambat sedikit. Tapi alhamdulillah ketika sampai di sini melihat kehadiran pelungguh sami yang semangat sekali untuk menyambut kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menyambut merayakan Maulid, niki beliau sangat bangga, sangat bahagia, dan beliau yakin perkumpulan tiang pelungguh sami mampu membuat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bangga kepada tiang pelungguh sami. Alhamdulillah, kama nahmadu subhanahu wa ta'ala fa nashkur kull man kana sabab في هذا المجلس المبارك في هذا اللقاء، أن جئنا ورأينا هذه الوجوه الطيبة، وفي مقدمة أخينا الأستاذ أيمن حفظه الله الذي اعتنى بهذا الترتيب الجميل المبارك. نسأل الله سبحانه وتعالى لنا ولكم القبول إن شاء الله. Beliau mengucapkan rasa terima kasih secara khusus kepada mudir ma'had, pengasuh pondok Al-Ustadz Aiman hafizahullah, dan kepada seluruh yang ikut membantu menyukseskan acara niki. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang dibanggakan oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, هذه نعم من الله سبحانه وتعالى، يجب الإنسان أن يتلمسها ويتشوفها ويتأمل في نفسه ما حباها الله، ما عطاها الله من نعمة عظيمة أن نكون في بلد وفي مع إخوان لنا يهتمون بمثل هذه المناسبة، ألا وهي ميلاد الحبيب في شهر ميلاده. Alhamdulillah, kita patut bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan dibuat acara-acara seperti niki sehingga mengingatkan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagaimana perjuangan beliau, bagaimana dakwah beliau. Maka kita ucapkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan terima kasih kepada semua yang membantu menyukseskan acara niki. Subhanallah, idza ta'amalna bi'umq fi ma يقدمه الرب سبحانه وتعالى من نعم في هذه الساعة فقط، لا طال بنا الكلام، ولكن سنتأمل في بعض النعم التي أحبانا الله بها بمثل هذا المجلس. Kalau kita ingin merenung betapa besar nikmat yang Allah berikan kepada tiang pelungguh sami pada saat ini saja, maka beliau mengatakan akan lama sekali berbicara, akan lama sekali menyampaikan ceramahnya untuk menyampaikan betapa bersyukurnya tiang pelungguh sami atas nikmat yang Allah berikan pada saat ini saja. فهذا المجلس ما شاء الله ما قام إلا حبا في رسول الله.
Majlis maulid niki tidak didirikan melainkan karena satu tujuan, yaitu cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ومحبة رسول الله هي الباب الوحيد للإيمان، فهو الذي قد قال لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ماله وولده ونفسه التي بين جنبه، أي أنه لا إيمان إلا وراء سيد الأكوان صلوات ربي عليه وعلى آله. Mencintai baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah satu-satu pintu untuk menyampaikan tiang pelungguh sami kepada iman yang sempurna. Sebagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sampun bermanik, ndek sempurna iman salah seorang di antara kalian sehingga dia lebih mencintaiku daripada hartanya, daripada keluarganya, bahkan daripada dirinya sendiri. هذه المحبة قالوا ما تأتي، المحبة دائما تكون ثمرة للمعرفة، أي أن محبة الإنسان لأي شيء من المأكولات من البشر كذلك، إنسان ما يحب إنسان إلا إذا رأى فيه شيء من الجمال والكمال وغير ذلك. فالمعرفة قالوا هي المحبة هي ثمرة للمعرفة، وهذه المعرفة لا نجدها لا في أسواق ولا في شوارع، بل نجدها فقط في مثل هذه المجالس المباركة التي تغذي إلينا وتغذينا بمعرفة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ketika seseorang mengatakan cinta, maka itu adalah hasil daripada dia mengenal. Tidak cinta kalau belum kenal. Maka bagaimana caranya kita mencintai? Ya kita harus kenal dulu. Maka begitu pun dengan kita mengaku cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kita harus mengenal beliau. Maka hadirnya tiang pelungguh sami dalam majelis-majelis niki salah satu tujuannya untuk mengenal baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga tumbuh rasa cinta dalam hati tiang pelungguh sami. Wa subhanallah, qalu al-mahabbah tuthmir syai' 'azim jiddan, ala wa huwa al-ittiba'. Al-ittiba' ay al-iqtida' والسير وراء. فمثل هذه المجالس تثمر المحبة، والمحبة تثمر اتباعنا لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم بما أمرنا وفيما نهرنا عنه. فلذلك هذه المجالس تكون سبب إن شاء الله في أن نسلك مسلك الاستقامة، وأن نسلك مسلك إقامة وإحياء سنن النبي صلى الله عليه وسلم باتباعه في أقواله وأفعاله. Cinta akan menghasilkan ittiba, mengikuti. Orang yang mengaku cinta pasti dia akan mengikuti apa yang dikatakan oleh orang yang dicintai. Maka majelis niki, majelis maulid, insya Allah tiang pelungguh sami akan mendapatkan pertama yang namanya cinta. Cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian tiang pelungguh sami akan mendapatkan kemudahan untuk mengikuti beliau, mengikuti sunnah-sunnah Nabi Muhammad, mengikuti adab-adab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari bangun tidur sampai akan tidur kembali. هكذا والكيس قالوا من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. هذه الأعمال أي أعمال تنفعك بعد الموت، ما تنفعك إلا أعمال التي أمرنا بها نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من فروض ونوافل وسنن ومكارم الأخلاق. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sampun bermanik, orang yang cerdas, orang yang pintar adalah orang yang menyiapkan amalan, menyiapkan amal untuk dibawa ke kuburan, untuk dibawa mati. Maka setelah tiang pelungguh sami besok meninggal dunia, tidak ada yang memberikan manfaat dari apa yang kita lakukan di atas muka bumi kecuali amal-amal ibadah, kecuali adab-adab sunnah-sunnah yang kita lakukan. Itulah yang akan memberikan kita manfaat kelak setelah tiang pelungguh sami meninggal. هكذا فيا من حضر إلى هذا المجلس المبارك من الأخوان والأخوات علينا بحسن الاتباع بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإحياء سننه القولية والفعلية. Maka kita semua sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik yang laki maupun yang bini, harus punya niat yang kuat untuk mengikuti semua sunnah-sunnah Nabi, baik sunnah-sunnah di dalam perkataan ataupun sunnah-sunnah di dalam perbuatan. فهو الذي قد دلنا على التجارة الرابحة وهي التجارة مع الله، التعامل مع الله، عبادة الله سبحانه وتعالى، هذه هي التجارة الرابحة
ليست تجارة الدنيا والأموال، لكن التجارة مع الله هي التي تأخذها معك إلى الآخرة وتكون معك إلى ما لا نهاية. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun menawarkan kepada tiang pelungguh sami jual beli yang menguntungkan. Bukan hanya menguntungkan di dunia tapi juga di akhirat. Bukan jual beli barang, tetapi amal ibadah, sunnah-sunnah, adab-adab. Ini semua kalau kita lakukan, maka kita akan beruntung di dunia dan beruntung besok di akhirat. والتاجر دائما يكون عنده أولا رأس مال ثم أيضا ربح. ورأس المال تجارتنا مع الله أولا الفروض، الصلاة، الزكاة، الصيام، صوم رمضان، حج البيت لمن استطاع إليه سبيل. هذه الأركان الأساسية هي رأس المال في تجارتنا مع الله، فعلينا أن نحرص عليها بلا أي تأخير. Di dalam berdagang niki arak modal, arak untung. Nah, di dalam jual beli tiang pelungguh sami kepada Allah, maka yang menjadi modalnya adalah ibadah. Salat kita, puasa kita, baca Al-Quran kita, ini adalah modal kita di dalam jual beli kepada Allah Subhanahu wa taala yang harus kita betul-betul menjaganya. هذا رأس المال. والتاجر الفطن والذكي وما شاء الله الشاطر كما يقولون هو الذي يكون عنده ربح أكثر في هذه الدنيا. Pembisnis atau pedagang yang sukses niki adalah yang memiliki banyak untung. Semakin besar untungnya berarti orang tersebut semakin cerdas, semakin sukses di dalam berdagang. وكذلك البشر وكذلك نحن مع الله يجب أن نكون نبحث أيضا عن الربح الكبير الكثير من الله سبحانه وتعالى، وذلك من خلال النوافل والسنن. Maka begitu pun tiang pelungguh sami. Bagaimana caranya kita mendapatkan untung yang besar di dalam jual beli kita kepada Allah Subhanahu wa taala? Caranya adalah memperbanyak ibadah-ibadah sunnah, memperbanyak amalan-amalan sunnah. ولكي أيضا نربح أكثر وأكثر فإن هناك بعض الأشياء البسيطة، وهذا ما يميز ديننا والله الحمد دين الإسلام، أن هناك بعض الأعمال البسيطة التي يعملها الإنسان يتضاعف له الأجر والثواب من الله سبحانه وتعالى. Kemudian untuk mendapatkan untung yang besar, niki ada amalan yang kecil, amalannya sedikit, kecil, tapi untungnya besar. Niki salah satu keistimewaan yang Allah berikan kepada tiang pelungguh sami sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amalannya kecil, sedikit, tapi pahalanya banyak, pahalanya besar. مثال بسيط على ذلك صلاة الجماعة. قال صلاة الجماعة تعدل بصلاة الفرد أكثر من 27 مرة ضعف. Contohnya salat 5 waktu dilakukan secara berjamaah. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sampun bermanik salat 5 waktu yang wajib niki dilakukan secara berjamaah pahalanya 27 kali lebih besar daripada salat sendirian. فإذا صلى الإنسان يومه صلوات كلها في جماعة فكأنه قد صلى حق 27 يوم. حق 27 يوم يعني ضعفه. Maka ketika seseorang dalam satu hari sholat 5 waktu semuanya berjamaah, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya berjamaah, maka dalam satu hari niki seperti dia sholat selama 27 hari. وكذلك الصلاة في رمضان تعدل 1000 صلاة في غير رمضان. Begitupun sholat di dalam bulan Ramadan, niki pahalanya seperti sholat 1000 kali di luar bulan Ramadan. الصلاة في مكة في المسجد الحرام تعدل 100,000 صلاة، فصلاة واحدة كأنك صليت 100,000 مرة. Salat di Mekah di Masjidil Haram pahalanya lebih besar 100.000 kali daripada salat di luar Masjidil Haram. الصلاة في المسجد النبوي كذلك تتضاعف بها الأجر والثواب. Begitupun salat di Masjid Nabawi pahalanya lebih besar daripada salat di luar Masjid Nabawi. نحن لا نستطيع أن نذهب إلى المسجد النبوي المسجد المكي، لكن هناك في أشياء كذلك صلاة. فقد قال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم صلاة بسواك خير من 70 صلاة بلا سواك.
Tetapi tidak semua kita bisa sholat di Masjid Nabawi atau di Masjidil Haram. Tetapi ada satu amalan yang baginda Nabi sampaikan, kalau kita lakukan pahalanya besar, yaitu sholat menggunakan siwak. Sebelum sembahyang bersiwak. Niki orang yang sebelum sholat memakai siwak, maka sholatnya dilipat gandakan pahalanya 27 kali. الإنسان عندما يحرص على هذه السنة البسيطة والمهجورة للأسف في هذا الزمان يحصل على 70 صلاة. فإذا صلى في اليوم يعني صلى صلواته في يومه كأنه صلى 70 صلاة 70 يوم. وإذا صلى لمدة سنة وهو بالسواك فكأنه صلى 70 سنة. وهذه البركة في هذا الدين المبارك. Bersiwak niki orang yang memakai siwak sebelum sholat, niki sholatnya dilipat gandakan pahalanya seperti 70 kali sholat. Maka orang yang di dalam sehari semalam 5 kali niki sebelum sholat dia bersiwak, maka satu hari niki seperti dia sholat selama 70 hari. Kalau dalam setahun menjaga siwak, setiap sembahyang adu siwak, sebelum sholat 5 waktu memakai siwak, maka dalam setahun niki sama seperti dia sholat selama 70 tahun. هذا هو البزنس الحقيقي. هذا هو البزنس الحقيقي. Ini adalah bisnis yang menguntungkan, jual beli yang menguntungkan. هذا الذي يجب أن نحرص عليه أيها الأحباب، أن تكون صلاتنا متضاعفة، فحتى يكون حسابنا أو يكون لنا في رصيدنا في بنك عند الله سبحانه وتعالى في الآخرة أكثر وأكثر. Maka ini harus kita jaga, bagaimana dalam setiap sholat kita pahalanya dilipat gandakan. Semakin banyak kita lakukan sunnah-sunnah Nabi, semakin banyak pahala yang akan kita dapatkan. Niki seperti orang yang menyimpan uang di bank. Maka tiang pelunggu sami juga sama, menyimpan pahala di banknya Allah Subhanahu wa taala. ذكرنا أن بالسواك تتضاعف الصلاة، ولكن هناك أيضا فوائد كثيرة يطول الكلام عنها لهذه السنة العظيمة. أقلها أنه قال النبي صلى الله عليه وسلم أن السواك مطهرة للفم. Siwak niki mungkin kelihatannya sepele, bersiwak doang niki tergosok-gosok gigi. Tetapi pahalanya besar, dampaknya besar, banyak sekali faedah-faedah yang disampaikan oleh Nabi. Di antaranya baginda Nabi SAW sampun bermanik, as-siwak mathaharatun lil fam. Siwak itu faedahnya membersihkan mulut. ومن يحرص على هذه السنة فهو يحيي سنة أصبحت مجهولة. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم أن من أحيا سنتي عند فساد أمتي wajabat lahu syafaati. Sunnah bersiwak niki makin banyak sekali yang tidak mengerjakan. Niki salah satu termasuk sunnah yang paling banyak ditinggalkan oleh umat Nabi Muhammad SAW. Kalau ini kita amalkan sebelum sholat bersiwak, maka tiang pelunggu sami termasuk orang yang disebutkan dalam hadis, man ahya sunnati, barang siapa yang menghidupkan sunnahku ketika rusaknya umatku, maka baginya pahala 100 orang mati syahid. وهناك أمر آخر مهم جدا، ألا وهو عندما يحب إنسان فإنه يحرص أن يأتي له بما يحبه. فالرجل إذا أحب زوجته فإنه يحرص ويعرف عنها أنها مثلا تحب المانجو أو الستروبيري أو غير ذلك، فهو كل يوم يأتي لها بهدية لكي تفرح. نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أحب السنن إليه سنة السواك. Kemudian ketika seseorang mengaku cinta sama orang lain, pasti dia akan mengorbankan segalanya. Dia akan membuktikan cintanya. Ketika seorang suami mengaku cinta sama istrinya, istrinya mengatakan, tiang setiap hari ingin makan buah stroberi, dia akan berusaha berembentan datang buah stroberi bilang jelo. Nah itu supaya dia membuktikan cintanya. Maka baginda Nabi SAW beliau menyuruh tiang pelunggu sami untuk bersiwak. Kalau kita mengaku cinta sama Nabi, ya kita amalkan siwak niki. هكذا فإذا نحن ندعي بحبنا للنبي صلى الله عليه وسلم فيجب أن نعتني بأحب السنن، ومن أحب السنن للنبي محمد صلى الله عليه وسلم هي سنة السواك قال العلماء.
Kemudian bahasan beliau, kalau tiang pelunggu Sami ngaku cinta sama Nabi, kita buktikan apa yang paling Nabi sukai, apa yang paling Nabi cintai, itu kita amalkan. Ternyata di antara hal yang paling Nabi cintai adalah bersiwak. فقد روي في كتب الحديث أن سيدتنا عائشة قد قالت أنه في مرض وفاة النبي محمد صلى الله عليه وسلم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم آخر وقته كان في حجرة سيدتنا عائشة. قالت وقد كان في حجري أي على رجلها وهو في لحظات الوفاة، وقالت وقد كان ينظر إلي وينظر إلى السواك، فأدركت أنه يريد السواك، فأخذت السواك وبللته في ريقي حتى ابتلى وأعطيته للنبي صلى الله عليه وسلم فاستاك، فكان آخر ما دخل جوف النبي صلى الله عليه وسلم من هذه الدنيا هو السواك وريقي، فكانت تفتخر بهذا الأمر. هذا العلماء قالوا هذا الحديث يؤكد أن أحب شيء للنبي صلى الله عليه وسلم هو السواك، لأنه لا يمكن إنسان في لحظات الموت أن يفكر في شيء إلا شيء يحبه، إلا شيء يعظمه، إلا شيء يقدسه، ويريدنا أن نعتني بذلك. فهكذا سنة السواك هي من أحب السنن التي علينا أيها الأحباب أن نحييها ونبادر بالمحافظة عليها، ونبادر بتشجيع أولادنا وبناتنا وتذكيرهم عند الصلاة، أين السواك يا ابني، أين السواك يا بنتي، وهكذا حتى ننال الأجر، والأهم ننال القرب والفرحة، ندخل الفرحة إلى قلب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, beliau menceritakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum beliau wafat di rumahnya, beliau wafat di pangkuannya. Kemudian ketika detik-detik beliau akan meninggal dunia, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat wajah istrinya Sayyidah Aisyah. Kemudian beliau melihat ke tempat yang lain, tada tolok siwak. Ternyata beliau mencari siwak, melihat siwak. Sayyidah Aisyah faham ternyata baginda Nabi ingin bersiwak. Kemudian siwaknya diambil oleh Sayyidah Aisyah, dibasahi dengan air liurnya Sayyidah Aisyah. Tekadu juluk si sebinaan Sayyidah Aisyah. Kemudian baginda Nabi SAW memakai siwak. Maka niki menjadi bukti bahwasanya hal yang menjadi Nabi Allah Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha menceritakan bahwasanya benda yang masuk ke dalam tubuh Nabi, ya, benda dunia yang masuk ke dalam tubuh Nabi terakhir kali adalah siwak dan air liurnya Sayyidah Aisyah. Sehingga beliau merasa bangga, beliau merasa senang. Maka para ulama mengatakan dari sini dapat kita ketahui bahwasanya siwak niki merupakan sunnah yang sangat agung, sunnah yang sangat besar, sunnah yang paling dicintai oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ketika seseorang itu berada di detik-detik meninggal dunia, ketika sakaratul maut, yang ada di pikirannya hanya hal-hal yang paling dia cintai. Ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mencintai siwak, maka yang beliau pikirkan terakhir kali adalah siwak. Maka kita sebagai umat Nabi Muhammad yang mengaku cinta kepada beliau, kita buktikan cinta kita. Jangan sampai kita ibadah, kita sholat tidak memakai siwak. Maka mulai sekarang bagaimana kita memakai siwak dalam sholat kita. Kemudian kita ajarkan anak-anak kita ajarkan keluarga kita bagaimana supaya mereka semua bisa memperhatikan sunnah siwak. Kita tanya mereka, belain siwak, lama dinarak siwak ketua. Setiap mau sholat tanya anak kita, mana siwaknya. Kita ajarkan kepada mereka salah satu sunnah besar yang paling dicintai oleh Nabi Muhammad SAW adalah sunnah bersiwak. Alhamdulillah أيها الأحباب أن جعلنا نجتمع في هذا المكان ونتذاكر في مثل هذه الأمور التي هي مفتاح للسعادة لنا في الدنيا والآخرة. Alhamdulillah tiang pelungguh Sami dikumpulkan oleh Allah pagi hari ini di majelis yang mulia. Tujuan kita untuk saling mengingatkan tentang sunnah-sunnah Nabi SAW yang agung, yang besar, dan hal itulah yang akan menjadikan tiang pelungguh Sami bahagia, senang di dunia dan di akhirat. وقد قال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إذا رأيتم رياض الجنة فارتعوا. قال الصحابة ما رياض الجنة يا رسول الله؟ قال حلق الذكر أو مجالس العلم أو كما قال صلوات ربي عليه وعلى آله. Dalam satu hadis baginda Nabi SAW memberi pesan kepada kita,
apabila tiang pelungguh sami melewati taman-taman surga, dendek lupa singgah, harus singgah. Kemudian para sahabat bertanya, Nabi saat termasuk dengan taman-taman surga ya Rasulullah? Baginda Nabi menjawab, halaqah zikir, dalam satu riwayat majlis ilmu. وهذا المجلس اليوم هو مجلس علم وذكر كذلك، لأننا نذكر الله ونصلي على سيدنا رسول الله ونتدارس ما يفيدنا في ديننا. Alhamdulillah majlis kita sekarang niki termasuk dua-duanya, majlis ilmu dan majlis zikir. Kenapa? Karena dalam majlis ini kita bersolawat kepada Rasulullah, berzikir kepada Allah. Kemudian di dalam majlis ini juga kita belajar menyampaikan tentang betapa pentingnya sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah alladhi akramana ووفقنا لمثل هذا المجلس المبارك الذي نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا كما جمعنا هنا، يجمعنا أعلى فراديس الجنان مع من كان سببا في هذه الأمور كلها ألا وهو سيدنا رسول الله. Alhamdulillah hari ini kita dikumpulkan oleh Allah dengan satu tujuan, yaitu cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita berharap kita dikumpulkan kelak oleh Allah di akhirat bersama Nabi Muhammad. Kita dikumpulkan oleh Allah dalam surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana kehadiran tiang pelungguh sami ke tempat ini semata-mata karena cinta kepada beliau. Subhanallah. أبشر يا من حضر أنك ستذهب من هنا بخير كبير، أقل منها أيضا الرحمة. فمن قال النبي صلى الله عليه وسلم من صلى علي مرة صلى الله له بها عليه 10 مرات. فكم من الصلوات تم يعني كل واحد منا صلى بها على النبي صلى الله عليه وسلم. والصلاة من العبد قالوا دعاء، ومن الرب من الله سبحانه وتعالى رحمة تتنزل على الإنسان. فالحمد لله الله يرحمنا بالصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، الله يرفعنا بالصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، الله يغفر لنا ذنوبنا بالصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وهذا كله بمثل هذا المجلس المبارك. Insyaallah tiang pelungguh sami pulang dari majelis niki membawa barakah yang luar biasa besar, membawa manfaat yang banyak sekali. Baginda Nabi SAW sampun bermanik, saya dengan sak solawat kepadaku sekali, Allah balas solawat 10 kali. Nabi sak termasuk solawat dari Allah, yang dimaksud adalah rahmat. Ketika kita membaca solawat 1 kali, maka Allah akan memberikan kita rahmat 10 kali. Alhamdulillah, dengan kita membaca solawat, Allah ampuni dosa kita, Allah angkat derajat kita, Allah berikan kepada tiang pelungguh sami rahmatnya. ونختم بأن أنصح نفسي وأنصح من حضر هذا المجلس بالإكثار من الصلاة على النبي، فهي مفتاح السعادة، وهي مفتاح الخير، وهي مفتاح الرزق، وهي مفتاح المغفرة. صلوا على النبي، نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم بقدر ما نستطيع في اليوم 100 مرة 300 مرة لكي نكون من المكثرين. من صلى مرة صلى الله بها 10 مرات، ومن صلى 100 مرة كتب من المصلين، ومن صلى 300 كتب من المستهترين كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وأما من صلى 1000 مرة فقال العلماء أنه ما يموت إلا وقد رأى مقعده من الجنة. Beliau mewasiatkan kepada kita mulai hari ini pulangnya tiang pelungguh sami dari majelis ini untuk memperbanyak sholawat. Luwe tan baca sholawat, karena membaca sholawat niki adalah pintu segala kebaikan, pintu rezeki, pintu kebahagiaan dunia dan akhirat, pintu kesuksesan dunia dan akhirat hanya bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau menyebutkan satu riwayat, barang siapa yang membaca salawat kepada Rasulullah 100 kali, ya ahmarah kutiba minal المستهترين المكثرين من الصلاة. Orang yang membaca salawat 100 kali, Allah tulis, Allah masukkan ke dalam golongan orang-orang muhsin yang berbuat baik. Dan barang siapa yang membaca salawat 300 kali, 300 ممن يكتب لهم مقعدهم في الجنة كذلك، أو 1000 من ولا 1000 ما يتوفى إلا وقد يرى مقعده من الجنة. Barang siapa yang membaca salawat 300 kali, maka akan disiapkan tempatnya di dalam surga. Dan barang siapa yang membaca salawat 1000 kali,
dia tidak akan meninggal kecuali sudah melihat wajah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita perbanyak salawat semampu kita, pira-pira mau 100, 200, 300. Semakin banyak kita membaca salawat, maka semakin dekat kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jaa ahad as-sahaba Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ya Rasulullah ana waqti usalli daiman usalli alayka ya Rasulullah فكم أجعل من وقتي هل أجعل أولا ربع وقتي للصلاة عليك قال إذا قدرت فزد قالوا بل أجعل نصف وقتي إن شاء الله قال إذا قدرت فزد وحتى قال فأجعل وقتي كله للصلاة عليك يا سيدي يا رسول الله فقالوا حينها يغفر ذنبك و اسمه تكفى همك ويغفر ذنبك تكفى همك ويغفر ذنبك تكفى همك معناه ايش معناه انه ما فيش اي حاجه تهتم بها الا الله سبحانه وتعالى ييسرها لك تهتم برزق الله ييسر رزق تهتم باولادك وهذا الله يحسن تربيه اولادك فهذا كله بالصلاه على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Suatu ketika datang seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, dalam satu hari satu malam pira jam yang saya gunakan untuk baca salawat kepadamu? Maka baginda Nabi menjawab maka baginda Nabi menjawab semakin banyak semakin bagus. Kalau begitu sahabat tadi mengatakan kalau begitu seperempat dalam sehari semalam saya gunakan untuk membaca salawat. Baginda Nabi menjawab semakin banyak semakin bagus, silin luwek silin solah. Ya sudah kalau begitu setengah hari saya gunakan untuk membaca salawat. Baginda Nabi menjawab semakin banyak semakin bagus. Ya Rasulullah, kalau begitu satu hari satu malam yang gunakan semuanya untuk membaca salawat kepadamu. Maka baginda Nabi menjawab, kalau engkau amalkan ini maka yughfar dzambuk, Allah akan mengampuni dosa-dosamu, wa tukfa hamuk, dan dicukupi segala keinginanmu. Artinya ketika engkau bekerja Allah mudahkan di dalam pekerjaannya, yang mencari rezeki Allah mudahkan rezekinya, yang punya anak-anak Allah jadikan mereka anak yang soleh dan solehah. Niki semua sebab yang pelunggu sami memperbanyak membaca salawat. كل هذا بالصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم الذي نحن وإياكم نجتمع إن شاء الله في مثل هذه الاجتماعات تكون الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. فعلينا أن نحرص على مثل هذه المجالس ونحرص على الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في بيوتنا وكل يوم في كل شؤوننا. أقل حاجة بعد كل صلاة 10 مرات من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم حتى أو في اليوم 100 مرة الصباح و100 مرة المساء، ولو بالصلاة السريعة البسيطة اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم، بس يكفي تكرر هذا الأمر 100 مرة ما شاء الله. هذا يكتب لك في عند الله سبحانه وتعالى أجر وكبير من الله سبحانه، رحمة من الله وذكر عند النبي محمد صلى الله عليه وسلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قد قال من صلى علي أو سلم فيرد الله روحي حتى أرد عليه السلام، فهو يصل إليه. هذا كل صلاة تذكر من أي إنسان تصلي النبي صلى الله عليه وسلم خبر أن هذا فلان قد صلى عليك يا سيدي يا رسول الله. Maka kita harus memperbanyak membaca salawat dimanapun, baik dalam majelis atau nanti ketika kita pulang ke rumah. Usahakan dalam sehari semalam dendek liwat kecuali dengan membaca salawat. Kalau minimal setiap selesai sembahyang baca 10 kali, atau mele sak loean ya, setiap pagi 100 kali, nanti malam 100 kali, walaupun dengan bacaan yang paling pendek. Misal Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, niki paling napiara, paling kontek. Tapi kita baca 10 kali sampai 100 kali, maka Allah Subhanahu wa taala akan menulis untuk kita pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan dalam satu hadis, setiap kali seseorang salawat maka Allah Subhanahu wa taala akan mengembalikan ruhnya Nabi ke dalam jasadnya sehingga akan dijawab salamnya oleh Rasulullah. Artinya setiap kali kita membaca salawat dan salam akan dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعرفنا حقيقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، كما نسأله سبحانه وتعالى أن يكرمنا بمحبة النبي صلى الله عليه وسلم ويشحن قلوبنا بمحبة النبي صلى الله عليه وسلم حتى نكون ممن
يحسنون الاتباع والاقتداء بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اكرمنا بذلك. اللهم احفظ هذه المجالس ومن جاء فيها، واحفظ هذا المعهد المبارك واخينا الاستاذ ايمن. اللهم امده بالصحه والعافيه وطول العمر والمدد والتيسير لكل الاسباب في إقامة هذه الدعوة وهذه المدرسة وهذا المعهد وتربية هؤلاء الأولاد والبنات، كذلك تربية نبوية مصطفوية إن شاء الله تقر عين النبي محمد صلى الله عليه وسلم وتقر سلفنا الصالحين. اللهم بارك في اجتماعاتنا واجعلها اجتماعات مرعية منظورة منك يا رب العالمين ومن سيدنا محمد سيد المرسلين، حتى نكون قرة عين له في سائر أحوالنا وأفعالنا. اللهم وبارك في اجتماعاتنا ولا تجعلنا لا تجعل هذه الأعمال حجة علينا، بل أقبلها على ما فيها يا ذا الجلال والإكرام، وارزقنا ومن قام بهذا العمل بالصدق والإخلاص، واجعلها خالصة لوجهك الكريم واختم لنا بالحسنى، واجعل آخر كلامنا واغفر للمتقدمين من آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا، واجمعنا بهم في مستقر رحمتك من غير سابقة عذاب ولا عتاب ولا فتنة ولا حساب ولا توبيخ يا عقاب. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, barusan kita mendengar nasihat-nasihat daripada beliau. Mudah-mudahan ini menjadi nasihat yang bermanfaat buat kita semua, dan mudah-mudahan kita bisa mengamalkannya dalam kehidupan kita sehari-hari insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Nggih, ngandika niki al-maghfurlah Datuk Tuan Guru Hairi Adnan tiang, beliau pernah menyampaikan bahwasanya rukun maulid niki ada telu bahasa. Saat pertama niki pembacaan Al-Quran hadis, saat kedua niki bersolawat kepada Nabi Muhammad SAW, dan yang ketiga niki adalah doa bitoa, ya makan dia harus arak satu kelor niki dia. Nabi niki dalam kesempatan ini setelah acara niki nunas nurga ampura sampunan mantuk julu arak niki tersiapan jadi jamaah doi niki dia untuk sebelah selatan ini untuk jamaah bini, sebelah utara untuk jamaah laki sila berkeluar julu ala kadar niki dia nggih. Mudah-mudahan berkah untuk kita semua insyaallah niki dia nggih. Kebetulan juga tahun ini adalah tahun ke-8 berjalannya yayasan kita Pondok Pesantren Anwar Al-Ittihad gitu ya. Jadi ini ulang tahun yang ke-8 nggih. Mudah-mudahan semakin bertambah dan semakin bertambah santri kita, semakin hidup tempat kita niki. Alhamdulillah kurang lebih makin niki yang sudah berangkat ke Yaman ada 120 ya, kurang lebih makin niki alhamdulillah, dan juga sebagian sudah ada yang pulang. Itulah menjadi penerus-penerus pelunggung tiang sami di masyarakat insyaallah nggih. Kita doakan anak kita dimanapun mereka berada selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin nggih. Nah niki mungkin yang dapat kita terima atau kita dengarkan daripada nasihat beliau. Semoga saja beliau Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Junaid diberikan kesehatan, keafiatan, sehingga mudah bisa kembali lagi suatu saat untuk bisa berziarah ke tempat kita niki insyaallah. Amin ya rabbal alamin nggih. Dan kita juga mendapatkan siraman-siraman terus dari beliau sehingga lebih bermanfaat dalam ibadah kita nggih. Nah mungkin malam niki atau tiang kami atas nama Yayasan Pondok Pesantren Al-Ittihad mengucapkan matur tampiasih, agung-agung tampiasih ke atas keringanan, keikhlasan kerawan pelunggung sami tiang untuk menghadiri acara niki, dan mohon maaf yang sebesar-besarnya kalau memang ada sesuatu yang kurang dari penerimaan nggih. Ye ruwen makin niki tiang nggih, saya ngadiin berdua terap dari ya al kadar wah nggih, pokon diin panas. Alhamdulillah makin ja enges niki ruwen tiang, saya ngaya bangket tau pelunggung niki lae nggih. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah mengumpulkan kita seperti yang didoakan beliau dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Nggih, mungkin niki yang dapat kita sampaikan, mudah-mudahan manfaatnya insyaallah. Mudah-mudahan pelunggung sami selamat, sehat walafiat, dan diberikan panjang umur oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tunas doa kepada pelunggung sami. Mudah-mudahan pondok kita ini menjadi pondok yang lebih besar lagi dan lebih bermanfaat untuk kita semua insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Mungkin itu saja, kurang lebih yang mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.